Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya tipanagan mo ko na. Tigre, Padre. Nay, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Magan tinarungsot nga ayok kay ta. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wennutok gareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontrabida, ken observer. Di yung diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot ka na kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat ita, iti sabalimanan na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Isagot mi kada kayo ti istorya na pauluan. Ti Doktor na Don Gustilo. Dito'y drama tayo. Domi, mabali namin. Ay, nagyamanak. Tagtagayin lagayan. Nagananong ka. Lambati batak, Rosa. Anya? Ngarapi pailaan. Maturog ta pa ito. Wala naguray ka. Anya nga min tinaitagtagainap mo. Natagtagainap ko, di natagtagainap ko, di namin sangal daw. Anya? Kasano day ta? Mas lang na ituloy, di tagtagainap ko, di namin sangal daw. Sika, kindi. Pasig sa tagtagainap imang bambantay kan. Saan mo ta? Parbagod pa ilaay. Naturag ta pa eh. Hindi mo ko na tagtagainap ka manan. Awan mabalin ko, no kasta. Dak matigag kagarat, tagtagainap eh. Sige. Naturag ta pa eh. Wala. Anyamat ng paiso. Yan matagtagainap ko. Ang nangabak kampay, hindi ni katugangak agusteng. Iti minilyo na pisos, iti loto. Nagpatakdar kampay, hindi iti ospital. Katay jay. Awan kampay, hindi tilimpyo a doktor kada nurse. Anaalat ang trabaho. Nakaturo ka ni Rosa. Kamak-kamar. Lakay, kasano day ta? Agur uray latan ti pasdet mo. Anya talaga ti pagbalinan na. Ospital nga ron. May mayat kumagat ng restauran lang. Idabay. Si bubukal nga staff ti ospital di nakontak kaon. Aya, Win. Si bubukal nga staff ti napuuran nga ospital nagsardingan ti operasyon na ti umay. ah, Ada mamulo ijay.
Ada doktor para kada giti aginaw kas kada aganak. Ada doktor para kada giti ubeng. Ken doktor para iti amin nakita ti sakit. Kumplito. Kasta aya. Ala, makamu ka lang arudain. Ay, ne. Oh, Tawag ni Doktor Agasog na ituin. Hello, Doktor. Sir Gusting, agturong kami nito ospitalyo. Kaduak na kiti duma doktor ken nurse nga agbalin nga staff nito ospitalyo. Karaman mo na kiti dumapay nga agtrabaho kasi ti attendant ang raman janitor. Good. Di ka man tanagan, Sir Gusting. Pasig nga eksperto na kiti kakaduak. Si bubukal nga staff ti ospital ti grupo. Good manin. Upat kami ato doktor. Upat ba ang nurse? Paris-paris kami. Yung saan kami nagkakainda o maturog kami Anya. Nene. Kasano na ita? Kaya't ko asawain. Awan relasyon may itutunggal may sa. Samparin sa ti pampanunutan niyo, Sir Gustay. Ay, saan mat? Uray gwapo at masit na tawag at nasingpot mo't na daw. Kasta ti mayat, Sir. Nay, kasta pa nga ron, Sir. Asinig kami nito ospitalyo. See you. Bye. Bye, Doktor. Oh, bagay. Umaydan. agure ka. Nyan ginangag ko. Anyat nagan di doktor ngay mawag. Ni Doktor Agasog. Lasaan mo ta nakapapati anagan ti doktor daytan. Iso ni Dr. Arcadio T. Agasog. Medical doctor na jay. Ay, anyan dayta anaga. Kumpormi kaya tagiyay ng panagan mo da. Bibiyang tapay di daya. Kasputing ka. Ken kaskanya ka. Kulipagpag lang arurin ti apelyido da di inang. Pinil na pa'y matladay di amang agapilyedo iti kayap-kap. Ayun ay Agpares ba't ka di saan? Ay, apa. Isu na laeng kasan ba't nakapapatin. Sa bagay. Sana nakapapati at tao ka. Gustay. Madia. Isu adi may bagbaga. Asa na nakapapati tapilyedo nga agasog. Ay. Tawan question dita. Simmang peteng dagitay do doktor ken nurses iti hospital a pinatakder da tatang. Kasta nga rin timbaga ni tatang itay malam. Ago piritin to maminsan nga aldawan dom. Mayat agasam. Nakapasadya pa iti annex building nga pagnadanay iti agbalin nga staff iti ospital. Wan, good as stay in da. Mayat talaga. Swerte dagiti na hire nga agtrabaho iti ospital. Man ti kasta. Talaga aman manod dom. Nababalang ti bayadan dagiti pasyente. Depende pa iti sakit da. No panateng laeng, wano gagangay a sakit laeng, awan bayadan dan. Libre. No, kasanon ti pagtaudan ti sweldo dagiti doktor kas kada nurse. Ado kano pa'y ti pondo da tatang para iti dayta. Agasam? Mano mati inababak da iti akwarta aya. Nakaurnong da. Kat napatakder da ti arapaap da apas da. Huwag nga raw. Nagasat ni tatang hindi awan pa iti kubkubig. Tanayo na mga bakidi kadagiti parparafal. Sa idikwan, nakajakpatan. Kat dayta, matumpalan ti arapaap na makatulong kadagiti agkasapulan. Kang runaan kadagiti masaksakit. May mga tao sa deserve na ti panagbalin na nga outstanding barangay chairman. Wow ha? Pudno ka di ta komento, dong? Kaslasan analawag ti panagdangdangag ko Ulitan man, dong? Unyan, Puwera angaw. Diyak mo na'y naawatan dyan bagam. kinuna. Deserve ni tatang ti panagbalin na nga outstanding barangay chairman.
ta? Unmat, 100%. Takitam langin ha. Nagpatak dariti pasdak a pinagbalin na nga ospital. Kat adulakit di ti malibre, takayat na talaga ti tumulong. Katala. Tapay ko mata siya ayat mo't ngagserbe dagiti talken na iti ospital. Awan ko mati makapanunaw tamang gundawa iti kinaimbag na tao. Agtala ka kiti tinalagmat ni tatang, ang nagsapul iti agbalin na kadwana. Bunyag pa iso. 100% ti panagtalak ni tatang iti inala na doktor. Ngay sumot ng tinagsapul kada kiti agbalin ng staff iti ospital. Sapay ko ma, awan luko karagitay. Awan mat nga ta, Dom. Katap no makatulong tamay. Apay no, agbalin kan a security guard ijay. Ah, Uwin ko namon, Dom. Awan pa iti panunot ni tatang ti maipapan iti security guard. Iso asikan ti maysa. Good. Kastaman ti kayat ko duming barak. Makitinulong ka pari ti pagimbagan ti kaduan. makita ko mo tinatinta sa plano yung. Saan napanunot ko mo iti tumulaw. Good. Sana all. Ha? Ay. Dito na yun. Sana all. Wait. Mabasbasak na ito iti Facebook ah. Unmat. Mayat na tang ekspresyon. Sana all, sana all. Oh. Oy, sana all. Naragsak. Na yung mga tao. Kan amo na bigbigan ti kabalan ti pata na tao. Sana all, sana all. Kan awan ko matimang talibasi ti kabalan ti pata na tao. Nagsukatan ti tawag. Agbali ko maaminan na kita'y dakos ti ugali na tao. Una. Sana all nga rute. Ken amin ko maamanugang ket amuda abigbigan ti katugangan da. Sana all. Iti biyag ti inasawa da. Tano awan dagiti katugangan da. At dangarod mat inasawa da alaman. Oh. Wana, sana all. Talaga nga all. Oh, imbagam da ta dumi nga. Sana all, sana all. Basta itidyo ka na kami amin na budget para ka nagiti ag-agas ken dagdumapay ka sa pulan iti ospital, Mr. Kayabkab. Una. Nasaysaya at metlaeng no da drugstore iti ospital. Ta ijay mo itong ti gumatangan nagiti pasyente iti agas da. Unagpaiso aya. Akan tapno kumita ti ospital. Langin nga nalabasitan ng iti presyo nagiti drugstore. Wano parmasya iti ruwar. Iti pang presyo tayo kadag iti ilako tayo ng agas. Oh no. Libre nga rodamen. Tumulong tayo kadag iti masakit. Apaingay, nga dakitin ibagbaga kumita. Ay sana. Libre agraman agas, Mr. Kayabkap? Kadagiti marigrigat. Iso Kasta ti maysa kadagiti palisay dito ospital. Sana all. Ngem. Bayam. Tamakiranod tayo met iti kwarta dagiti babaknang. Nang rona dagitay korakot. Unaya. Sana all, Mr. Kayabkap. Ay madimutan na, Dr. Agasaw. Maday no kurakot ket aminen ababak ng umay. Ay, iso sana all. Ala, Mr. Kayabkap. Itidyo ka na kami amin na nakasapulan na kwarta. Da kami ti makaam mo. Sana all. Huwinin. Sana all daytan. Dok, sakman ti umuna ngagpa-check up. Uray kat karama na kitilistaan na kiti malibre ngagpa-check up. Dandanin na, bisan akong doktor. Delikado kay samtang. Saan tayo, mate? Ala, agplastar kan dumi.
denggak man ti baro ko mo. Mga no, adakit di COVID mo, no, SARS-CoV-19. Ha? Sus, balbaliktad na samat tayo. Amom nga men dumeng. Agbay viral itan iti social media ti damag nga adda kanu sumarsaron no sumukat iti COVID. No, di makigiddan ang makikumpetensya. Ha? Kastaya daw. Ay, oo na. Iso nga. Na, Malah, agpastar kan domeng ta, riknag man ti lungs mo. Mga no, adakit di SARS maun. Ha, sos, delikado ka no kaskasanaw. Anya ti kinunamdumeng. Amgam nga amangan no inakaranakan ni Dr. Agasog. Anya kumamatin niya karnakin kangay. COVID buno SARS, ha? Anya? Nida ito'y mat. Nagsaya atan ti panagdamag ko. Pilusupon nakpailaan. Ikat gusto mo din baga. Aguyak nga may insan to, baen a baen. Kat naarbisan nak iti na minsan. Ay sus, delikado ka nga roden atom. Distancing, aday wanak. Ha? Aday wanak duming, distancing. Ha? Lakay, manmanon samot ti mapmapan di ta ospital. Aduh, mamut. Pasig pa'y abig shot Tadi kutsi. Aya, sa bagay, manipod ini nagpa-check up akit sa anak kon anapan nagpasya-pasya di ta ospital. Ay ke, tingkamat agpag na pagna akas la supervisora. Ala, mapan kami tuman kan Rosa. Tauray ni Rosa kad agpa-check up samot langan. Aya. Ay ron bang laeng, kakaso na nga ospital tayo. Gundaway tayo ngagpa-check up. Kan agpa-confine tayo pa ikat kuman talibre tayo. Ay, at yung apaw. Wirag saksakit mo't kan makon-confine. Di ure man libre, tagastos mo mo't la amin dahi tang ospital. Si kamot. Ay, oo, naya. Ay. Ay, nagkapuyakit din iti matematika. Sana ul. Tadi kat si kalaeng. May katlon na di adi coaching imay. Agi deliver kan iti agas. So raja, pinastrip ko na pailan. Nabayag damot basit ang nakisarsarita kan Dr. Agasog. Kadwada pa lagi dyan, 5 anos. Dumlawak man, kada kitang staff ti ospital. Kasanda man lang nga aguniforme iti puraw. At no, may bagamat at do doktor kas kada nurse da. Sakit. Kas nakanayon da na po yatan. Idintawan mo ti makon-confine. Gadong. Anyan sexy dati ang nurse. Anyan dyan, nurse, sexy. Ay na, nagimpag ko man nagpaiso dayta. Sana all. Ibagada ti kas sa kanya. Ha? May kayat mo? Siyempre asino ti Madia maawagan iti sexy si kamot. Ha? Maditi madlaw po ito dati ang nurse. Kampay ilinsamot dati ang nurse. Oy, beautiful eyes sa kadigard. Permi mo tanti pa ng pereng mo kanya. Ay, won. Beautiful eyes ka talaga. Ta bloody eyes ka, ading nurse. Wow! Let's move for that. Excuse me, ading nurse, sexy. Sana mabalintag sigarilyo dito. Agungat ni Presidente Duterte. Tatang. Oh, apay Kardoming, kaslan na kabutang mo. Nakitutak laang. Apay,
Anya tinakakigtutam. Ada ka din na stroke a pasyente kat natay. Ay ko, awan, ngam. Anya nga rod. Ada ka din natay anak COVID wenno simangpot ka din tay kabarbaro anay padamag asas. Awan kada kita, tatang. Ah, Tinasaya, mapan kayo ti labi ti ospital. Tada kayo mismo ti mga naway di ibagak kumaka na kayo. Amangan ngamin mo saan da kapatsing. asino ti kasarita? Jay may sa nurse sexy. Nurse sexy ko nam. Uwan tatang, ingkay anawaan, katyak maanawa. Imbang tadinak kinamat aging ganito. Aha, nagkapoy kan alalaki ta intarayam kit din ti sexy. Yan na anta sa takman. Apaw, anyan asik si nagpasuday ta nurse nga. Nurse nga tayo. Di mo't nakapuraw. Ni, nagpintas ka tidahing na. Ay ading nurse sexy, sana ul. Ha? Boss! Kabutan na. Kurang-kurang na pa. Oy, ading nurse! Sekreto, ini Mr. Kap-Kap! Oh, apa yang ka? Impostora nurse. Orang ka di pa jay injection mo ang droga jay gwardiya. Jak na injeksyonan. Naintarayan na. Adaw may ditoy. Saan sangag pa injeksyon? Anya? Sino? Ha? Injeksyon? Droga? Ha? Ito kita orang bain. Impostor kayo amin. Aday ka tibagbagyak. Lakay gusting. Isunti tudo kami ti droga. Ha? Tudok ka? Ay, taray ko sing! Taray! Umayin ta tudok! Taray! Takbo habang may lupa! Taray! Taray, kumain tatulog. Kumain. Ay. Anya. May tuloy man tayo na puto na taga-inap ka. Ditan gagayem tinaggibusan ti sabali manan na parang iti pan nakigasang-gasang ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Padre, pabunyagak man to'y anak ko. Anya ti panagan mo ko na. Tigre, padre. Nay, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Agan tinarungsot nga ayok kay ta. Mabalin, padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabali namin. May saaman nurat, nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na, ngem nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na, bida kontra bida ken observer. Di yung arot diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas,
Bombo Radio Philippines. Kaya't iti sa balimanan na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Isagot mi kada kayo ti istorya na Paul 1. Idi nagpaadal ni Chairman Gusting. Dito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Anyan, dayjayan ate epekto ti COVID. Ay, Rosa, ay natibagbagam ng epekto ti COVID. Ay na, ni Buyeng nga anak ni Pinang nga apo ko ni Ama Turing. Kasta, complete description pa. Apay ni Boy nga anak ni Pinang nga apo ko ni Ama Tureng. Aputot ni Daris ko nampay Uy, putot ni Daris. Apay Kastoy na Dom. Gapoy ti COVID, naipari ti panag-eskwela dagiti ubing iti eskwelaan. Kat nag-module dalaangan kadagiti babalay da. Saan? Uy, Kat agmod-module ni Buyeng. una, naagin nga agad adal, nag-enroll ra ng module nga roday. Nagiti mismo na naganak ti makumikom ang mangigagay karang iti anak da. Tirigat na, saan la kanumat ani Buyeng tagmod-module. Isot gapo na nga reklamon di ubing. Siyempre kakarama na ni nanang na o ni tatang na. Ninanang na ti mangigagay. Ngam, makakaado ka numat ni apong na aturing nga module. Kanya, Sigod kayam nurait ni Ama Turing, Tom. Ngam gapo ka no iti module, maisurat ng dinagan na, kan? Makabasa pa yan. ay good news na ito, Rosa. Mayat, may report iti radyo kat may broadcast. Ha? Saan kit day? Napintas amay padamag. Taga po iti COVID. Adda natulungan ang nakaadal ngagsurat ka nagbasa. Wan. Kat, amom, Tom. Saan pa? Ituloy mo. Mabiglang nga ron tayo nakagtimple ti kapita. Ha? To be continued to istorya. Nene. Nakulding sa amon tayo papasugnodan nan ako. Ay, gusto mo't katiyan timpla kape may. Saan pagtugli pa sa manan dito. Hindi ka papanunok iti surat. Rosa, darasam nga raw takapay. Katnay, makatugtugli pa sa. Hala na, ituloy mo di sa istorya, may papaniti module. Saan? Mangsutil ka man? Saneng, kamay. Masuron ka man ladago sa. Basta di na pala amang. Sige, ituloy mo. Dayjay nga rod. Ni kanumatan Ama Turing tinagmodule. Saanan ani Buyeng? Mayata. Ano sa anak nga biddo? Ado, ti senior citizen, ano red no right. Agpayso day tatong. Isungarod nga problema ni nanang. Taado ti saan ang makawaawat a senior. Kat kaaduan kanu kadakwada, tinurid no right. Kasta, Wandom, dagulit da kanu. Isang ulit-ulitan matan ni nanang ti agenda da iti meeting da no kwa. Mapay-kit din ipaspasublat ng ti kinapresidente na iti organisasyon da seniors. kanya, apa nga? Mabannog ka nung agan anawa kadagi di agkabawan a seniors. Ay, kaya ipasublat na natap no makarelax matag. Kuma, ngam, awan ka no matimayat. Amuda nga may nanarigat. Naimbagla ko no damat honorarium da, kat awan mat nga raw. Siguro,
Aggiin no na dagiti mayat nga agpresidente, no ada honorarium dagiti opisyal. Sigurado na ita. Nga uray agkabaw pa nga kat agalman pa lang. Wanan niya. Nay, inistoryahan nakmanan, Dom. Sige, tayo nakaglaban kat aldawan. Ay, manaktak ka. Na. Tabi naliktad na pa. Kat ni iso tinagis-istorya. Anyan ni Rosa. Ano? Mayat man di inistorya na. May papangkin boyeng nga agmudmudjog. Adalakit di mabukil ko nga istorya itan. Ops, ay, distancing latta, kapada senyores kan senyoras, Yaput yung latta, mat na kita up-up yaw, tanay. Awan kas tayagan anad tayo, tanay, datayo mo tinalaka-akap-kapten ti sakit ka, sanay, Di ko mapanagadal mi mait ngagsurat. Kung nagbasa, ti panunutin nyo nga opisyal, ti senyor. Anya? Na, tanay, uray kaya mi kumama nga ibutos ide ni chairman. Ay, kawa na. Tadi minto pa'y may surat tinagan, may. Sayang, tibutos, may. Ay, anyan, day tangay bagbagam, kapsat. Ay, kaya kaka. Ay, kahit yung araw di agadal, nagbasa kaya nagsurat. Ay, naibutay may kamatlaang lakay. Ay, Saus, ito kami, mayat nga giskwila, no ka? Wala kami ba? Da, lakay, imbag tayo may ka. Si kaman lat mag-meeting ay... Sige. Unman, gustay. Hey, chairman. Na kami man, na di makasurat kan makabasa ti mitingam. Priority. Kunaday tay. Taday ti senior citizen. Siya kaya. Mano kayo aya, adi makaisurat, itinagan na. Ingato yung mga nagdisa kayo, ay kandawan ngayon mayaw. Siya kan. Kete may siya, chairman. Nay. Sana all. Ay, ado kayo matgayam. Wine. Ay kanya ngay ngaraw. Ado Yak kami. amaw, nga dugayam ti di makabasa ka na kayaw. Ado kami Ay bilang ka chairman. Butos mo taon ti bilang may. Kas kuna jaya nakaw. Eleksyon to ka naman ay nay. Ay, kasta ya. Bagbaga dyan, lakay. Uwan siya. Sana all. Nalakay. Talaga asaan makabasa ken makasurat na gito a senyor. Maron nga ado ti saan na makaawat itimik-mik ikaw. Na, mayat sa tinapanunot ko ba kay? Oh, anya man day tan. Pag-iskwilat na gito'y anurid nuray. Anya! Andat naknakan ni tatangan Rosa. Apay manan. Pinag-enroll naman amin na niti ALS lagi dyan senior citizen na no read no write. Anya? Nagkuna. Ninanang Apay, di da pa yung bagakin ka. Kano jak pa'y nakasarsarita ida. Apay ka no? Tsaka mo tadyak mo't ginamagan ka ni nanang itay na sa una. Di magasak labit nga main, tada ko madamagat ka ni tatang. Ngam di pa mo't gayam si Mangpay. Adda ka no balay da ama ko lapot. Anyaman daytan. Ang mga no project naman, Dom. Project. Wan no saan? Pasat ti kinabarangay chairman na ti mangted iti scholarship. Kadagiti kayat na ti agadal, nga awan bahal ng aginroll, gapoy ti kinangina ti tuition fee. Adda akditan. Ang saan kumamot a senyor Adya pa nga tinapinta sa masakbayan na makita karagiti senior citizen. Nga arik dat adda ni tingarab ti tanam.
tay talang, ah? Diyak lang amin kayat kag parang manin na kontrabida, Rosa. Ang mumatay na negative akanayon ti opinion ko kadakwada no ka. Una niya. Nulabsan dag sarita. Anya pa'y nagpangaramatan da ngay, iti adalan da. Awan nga raw. Igagarak man ti mapan iti balay da. Tadamagag no anyat nakapampanunutan ni tatang iti dayta. Makamu ka. Tano siya? Awan plano kamang damag iti daytan. Tukas da, podno ginamot tatang. Wen, iso akin na saritak ti anak dagijay mayat nga giskwila. Ta si kasundan ti record dagijay inna wino amada nga interesado pa ilaang nga giskwila. Allah, anyat nakapampanunutan niya iti kasta tatang. Tapno sanda mailidlid ding unay ah. Wen nga itapay. Man ano? Awan ubing kan lakay iti panagatal anak ko. Sa bagay. Sa may sa, di uray day talat maipaay ko mo, pakaragsakan da. Ken, pakaragsakak tumutin na. Ah, Ay, sana ulay. Naragsak ti tumulong, Rosa. Di uray day talaeng mo ti mainayon nga itugot danto iti tanem da, pakalaglagi panda kanyak. Hey, pakalaglagi paktumot kadakwada ah. No makatugaw to ni Doming asumukat kanyak a barangay chairman. Hey. anya? Oh, Ni, anyat nakairamramanan ni Duming iti daytangay, tatang. ah. Imbagayo ka no ti kasta, Tirman. Wen. Sikat nakaplano asumukat kanyak tagradwarak nga rodan. Kahit ko sa wen. Sana ko na mabalin. Ti kumandidato pa itanalpas ton di term ko ako nada. Kat si kanto ti sumukat. Wah, Sayang dagiti project adi pa inalpas. Ituloy mo to. Tano sa bali ti tumugaw. Nang runa no da jagurood. Awan latam mo kon. Ang mga no da dailin dan to pa yun dagiti inalpasan na project tayo. Kabilitan na siya timangkita kadagiti agmodule a senior citizen, Duming. At damot amin trabaho dagiti anak kan apo ko da. alakit ano sama? Tulong tamot na itan. Sana bali tayo sudamot ng ti umay dito. Saanin anas ka na dalunang iday ti mabalay da. Wan matkit di apag isu diti sirop ti mangga. At damot dito yung dagiti lamisaan kan tugaw. Ako ko amat lang ti seniors a maaramat da. Wala. O sige. Makamu ka na kawadang tenak matagsuratan. Saan ko pa'y adyuti ita ni barangay haon. Sige. Ay, makapangrugi kami! Apaw! Nag-sweet ngayon kanlakay mo, Rosa. Ah? Ay, Mr. Rosa, kuna. Ala ni Ina Salta. Kasta ati ang asawa. Ay! Alawan. Wanan. Sige, aguli magkayo nga rodan. Tamang rugita yon. Ay, kakabilang! Saan pa'y arises? Ngam na ibus mong trabalon ba? Ay! Aya! Mag-eskwela. Ah! Nay! Ah? Ni. Apo ko yung samot na ito. Ina Salta. Why, numapal mo, tilugaw! Linibasak lang nga rodan, nakasurot pa lang! Ag-eskwela mo ta. Sa urka, pungsalta. Ngamsyan ka, karaman, hindi yung palista ni Chairman Gustay, nga raw. Ala, bayan yun Ina.
Saling po sa laangan Ala, agtugaw kan di tabakan di atugaw aloy. Kat aguli magkanwan. Agdingag ka laang. Apa ingay? Agsurat ang nataw. Agdingag ka kanulang. Kuna ni Mistra. Ay, di aputak nga rin to'y ngiwat ko Ha? Anya? Ay, saan Basta agdangag ka, tapno ada maawatam. Kat, ag-register dita utak mo. Tapno ada maadal mo. Kasta ti ag-eskwela, aloy. Ay, bayan nyo ka, di mo tuya po ko kan. Agdangag laang ba, piban. Malalala, guli magkana pa, kwan. Oray, taputok tingiwat ko. Anini, inapot na ngagpayson tingiwat na. Ay, anyan gayam arigat ti agbalin a maestra. Ayos. Absin mo tanda apong indang kan apong Tomas. Anya, adda manan mainayon nga absent, aloy? Limadan, mistra. Nagata kita. Nagrayo matidaduma. Anya? Wan, Mistra. Iso adagdag kamin estudyante. Ni, apay ngay, main inot kayon samot adi makaatindar iti klase yon. Siyap to lang ti mabati nga graduar. Siyap to ti valedictorian taawan absin ko. Anya? Ay, huwag ka nga ta, Mistra. Tauray siya kumaron to ya arthritis count. Siya nagtungatan na magapag na. Kumusta nga dagiti estudyante, Rosa? Ay nanang, ati da pa yung tinersiri adiman anawa. Anya? Ada na yun na apanagaw awir ti kinamaestra. Iti kadagijay a senior. Karaman pa'y ni aloy a pangurangan. Nay. Uray tanasingpot ka no, mat. Wan matkit di iso ti runner ta. Anya? Runner? Wan nanang, no ada marusap ti sa pinda kadagijag kabawan a senior citizen, iso ti baunan da mangalay ti pagsukatan da iti balay dagijay nakalayos iti tugaw da. Aniyan? Apaw. Asos. Unay kat gayam arigat mo na nakaw. Ta agduduoy pa'y gaya mo dagiti estudyante, masenyor. Wan nga rod nanang. Ano sa kun Uray tadandani mo ti bakasyonan. Ay. Ngamnay, amangan numan manunton ti agraduar. Wano, awan tupay kit din nanang. Anya? Apay ngay, Rosa. Ayan di kita estudyante mo. Tsak amo tatang. Limlimadan asimrak idi kalman. Oh, Ay hamok pa yan no, dapay sumrak kita. ne. Apay ngay. Nadamag yung matngatan nga adon ti agkarasakit. Siyempre, old age symptoms wano pagilasinan alalakay kan babagat dan. Awan mauray mong estudyante mo, Rosa. Oh, Nana. apay dom. Imawag tayo apo ko ni Ama Toryaw. Intaray da kano di ospital kanagatakay. Ngam DOA kanungatay. Ay, sus. Ket dagi jemat kadua na anabat-bati asimra kiti kalman. Masadot da kanumot na sumra. Tadamat rasondan. Apay kanu, anyat rasunda. Matay dan tumot la kanon. Anun dan to kanupay nga iti maadal da. Anya. Anya? Di awan mo't lang arot ti pangnamnama amon domeng. Da kayo atatang. Apa esya kay? Ha. Sana sa ka, Sirman. Sana sa... Nagtagtagay na pakmanay.
Ditan gagayem tinaggibusan ti sabali manan na parang iti pan nakigasang-gasang ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Dito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya ti panagan mo ko na. Tigre, Padre. Beng, Beng, sana mabalin ti tigre. Agan tinarungsot nga ayok tayo ta. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Doming, mabali namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontra bida, ken observer. Di yung arod diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagaynep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat ita, iti sabali manan na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagaynep. Isagot mi kada kayo ti istorya anapaulwan. Idi nasikapan tayo nasikap. Dito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Ay, dila kumpurmen ti mapampanunot ti tao ita apag kwartaan. Sinikapan sa paikit din ti panagbiyak. Day, Dom. Tanabutob ka la, tanabutob. Anyat tan tanabutobam aya. Nagdi man nagpaspasyar ngagdaw-dawat iti tulong. Ay, won. Adda ka nagdaw-dawat iti tulong para iti anak na masaksakit. Adda ka no pa'y retrato ti ubing ay pagpakita na. Diskitar da jay. Natakwatan da gajag dua-dua anak uliktaan nan. Apeke da jay rason nga ibagbagana ang masakit ti anak na. Kanser pa'y mat kano ti imbagana ang sakit ti anak na. Anya nga ita, awanan ti anak na. Oh? Ay, natay nga rod adi na nauray tinaurnong nga tulong tayong ospital da kuma. Saan ka nun tanatay mo tayo? Oh, di agpay sumat nga rod nga da sakit na. Pambar ka nun lang di imbagbagana ang masakit. No saan na pud no ama sakit? Anya nga rod ti impatay na ngay? Naatalan ka na. Anya? Awan sa ka no, ti kadwa na pampanawan di inanay ti balay da. Lukas niya nga agpasyar nga agkolekta. Isa naway di ubing nga rumwar nga gayayam. Awan mangay aywan? Awan ka nga ron. Isa na dyan. Nakadaron iti kalsada at naatala na. Ala, imbagbaga na nga da sakit na a kanser. Tagayan? Awan man? Awan kanser di ubing. Ngem natay anaatalan. Jay inana ati adda kanser na. Anya? Wen Rosa. Jay ina tinaatalan nga ubing ti adda sakit na kanser. Kanser iti bulsa. Nandiyan ka ni Rosa. Diyak penal pas nga istorya.
Kunambet ano makudkud-kudan na manaw. Ay. Sa bagay. Ang mga nupod no nga da emergency ijayan ti kumari na ngay mawag. Mapan na tulungan. Managtulong na ni Rosa. Hanggang no isumat na tinakolektaan iti dakkel agatad. Halino ko dalag. Sos, amangan nanyamat aramidin na. Hirirap ko man pa yung madamdaman to may nagpas ko. Dijak pa'y naigibos na istorya. Maturog akong na. Bueno, nagmakinilyan tumahalin itong narabi. Ay. Nay, kagawad gusod. Itaman pa na sa apa ka ngay may dito barangay hall. Kaya, saan sa mo ta duty ita? Talaga asaan ko adyuti, chairman. Adda kami napatag ngay magkakada kayo. Anya day taya. Nadagsan nga rin ti problema, chairman. Takasan na umay kami. Nini. Nagamblid ka matakas na ubingay. Anya day taya. Ni amang ko, chairman. Apa ni amang mak? Ada ka di madingay na ramid na kin ka? Awan. Awan matingay na rabid na, chairman. Iso na lang. Tanya, apa ya di mo may baga? Dawatag ko matitulong. Dagiti ka baranggayan tayo, chairman. Awan mit kiti ati pinilitan iti na ito, Dagitay met lang ang mga tada, chairman. Mala. Tangay nakairaman tayo mat data. Agaramid tayo ay iti surat kadagiti ka baranggayan. Ipasyar yaw. Ang yaman akong na ito kasta, chairman. Bigbigit nga utang ko anay bag anakim kang kada ito, Sana siya ti pagyamanam Nudikat dagitin to agitad. Dagiti mangtad iti tulong. Si kalatan at chairman. Tanawan ti pirma masurat. Awan metla nga. Malala. Makamuditan. Agpaing ko dakiti surat. Ket isunto ti pirmaak. Isunto ti pasyaryaw. Adayo ti ili da kagawad gusod sana ya. Wen. Naikamang dito'y nagbugsutan. No saan akamariro? Kasla adda idin na ipadamag anatay akabagyan ni kagawad gusod. Sino mo? No saan nga inanaday di ama na nga ta. Saan ko la masigurado ngam saan ka pa'y at chairman ide kagawad ka pa'y laeng. Aya. Uy. Tay ko na kung sa anak mo't kiti makasigurado. Basta adda. Numang lukluko lang dayjay ay makaamun Apitin ng tumot lang ti dakas ngay bunga day tano bilang manlaan. Wen ay ni man bakit na ti kasaritak daw? Ay wan ni bakit na ti makamo nupod no day ta akinunan bakay. Ti amukot. Awanan dagiti dadakkel ni kagawad gusod. No dagiti dadakkel ni Ilyang nga asawa na iso ati ammo kasi bibiyag pay. Agnobentan san ti tawanda. Malaala. Adaking kadaytan bakit numapan mo sigurad mo dayta. Basta dasurat nga ipasyar di kagawad gusod.
At damat malagi po kas tananang. Wen, kagawad pa ila idi ni tatang. Kat mabalin, asaan amalagip ni tatang mo day jayan. Kat, anya nga rod ti aramidan niyo. Ha, siyak man ti aggaraw. Inak man naging bubulod iti pagigadan. Kat no damat igadan niyo. Ada, amo nga rod ayan ni iyang nga daigad may. Tapno sa anak apabuludan. Sa bagay. Aglakla ko ni iyang iti suman. Isu nga amok nga daigad da. Isuman ti inak buludan kampay iday. Mauray sa anak nga agarami di kang kanay. Ay na, ibagkat ata naigad kung jay nyaw nga usarat ijay lutuk asuman. Iswa mabalin mo lakta, buludan jay igad, supeng. Aglako ka manan ay iti suman. Ikawan kasapulan tanay. Isupay mo't jay magkanan siya nga igatang iti sinabi. Ay, kasta aya. Wen, tanay, ay na, awan mo't pagsapulan nila kay ko. Uray makuna kagawad, kunamot lang to may tayab nga asaw, jay allowance na ija barangay no kwa. Ayun Wamin ano mo at kwartan ay ano gastusan tayo. Nagpaisot ako ng supeng. Nagrigat na sa pulay. Ang apagdarik mat matagastusan. Uy, nagpaiso da ita. Adaman madamag ka. Di kasanaw. Agawid kayo dyan lugar yo. Ay, dyan lugar dala kay mo kunak kuma. Apaman nga daumdas ama urnong yo maigatang iti agas ni amang na. Ha? Agas? Agawid kami, ijay lugar dala kay ko kunang. Katuway, di mo't grabin ayat isasaadan di katugangam alalakay. Anya katugangan mo? Ay so, supeng, awandan, di magada katuganga kon. Aya, Ay po, urayak na sumgar, di pa'y mga lalyadan, no, dapay lamang ibagaan nakita na nakatugangak. no kasta. Awanan, ti dadakkel ni kagawad gusaw, awandan. Awandan, Na. kalkalapay adim magadan. Kasta aya. Kanain ba't ipanagsursur ni nana? Anya iti pakakumikuman talaunay. Jakman amo tom. Kituray mo't da kagawad gusod kanti akaanakan na. Agsursur-sur dan itintero a barangay. Di mo tagkulkulik taday di tulong para ijag saksakit nga mana. Unsa? Adda na sa ukanyak ni nanang. Katpud nun sa jagay no nana. Nga niya. Nga awanan ti ama kan ina ni kagawad gusod. Oh, Kat. Unsa? Kasla na payda idin. di pa kit manglukluko langan ni kagawad gusaw no kasta. Jakman amo. Ranya tagpay sa kasano amon nga Katapay di amon nga dom. Masay-saya at sa ibaga kanitatang na ita. Dakkel apa kairamramanan ni tatang dayta. No kalukwan na day surat pagkulkulik tada iti tulong manipod ka dagiti tao. May ramraman ni tatang nga mapadakas. Amin ladi kay pakaringguran. Di amuan tagpaysaw. Makamunigusod nung naggaramid lat kalukwan. Kasalungay amaamuan tayo no di tayo imbestigaran, chairman. Bayan nyo pala na ita. Tikit di trabaho yung tikitaan nyo. Tanay, umayin ti panawan ti matutudo. Dagitay man kit di masansan a problema dito barangay tayo no panagtutudo. Tintay kitaan. Sakbayan tayo dagiti posible arum so a problema kagawan. Kasayatan na ita.
Mangangaya kiti emergency meeting. Kita nyo no anya dagiti problema ta iso ti unaan tayo nga asikaswan. Dagiti priority a problema. Abda kayo matgayam dito, oy. Hindi nga iti pagpalpalabasan nyo iti oras. Tong it's to'y pagpalpalabasan mo iti oras, kagawad. May sa kabat gayam nga dadi tatanaw ilaw. Wen, pagpalabasan man iti oras. Agpainom ka man kiti, kagawad. Nene. Apay kumangag blowout tak. Ang problema tumay. Apay aya, kagawad gusod. Niamang ko nga main. Agsaksakay. Cancer ket dakkel agat at ti pagkasapulan na. Bagman, saan anak mo, Ben? Saan mat? Pasensyan saan kayo mapainom ita, tanay. Agkurang to pa ti balunag nga agawid ya ili, mate. Sarong karam ti masakit nga amam, kagawad. Wan, itulod ko na ito isang kabasit or ko atulong. Kastaya. Oh, da kayo apada ka tumutong it's. Mga no ada maitulong yo kini kagawad para iti amana. Ay ket dakkel pagyabana ken bigbigak nga utang anaimbag anakem kada kayo no maipayon at tulong dagita nga itong tong itsyaw. Ta ura dagita la nga barya ke mabalinain. Alawan. Mabait lang kagawad. Imbis akikilan da kay iti mainom. Saanan? Mangted kami langan iti tulong para iti masakit nga amam. Ay na, ang yaman ang unay ka na kayo. Thank you ka na kayo, amain. Nay, kabarbaruman. Kunak no, madama ti security baraha. Insardeng min tagtotong it's. Inted mi ngamin atulong para iji ama ni kagawad gusod. Ay kasta. Ay sus. Nalpasan na kayo na. Anya nalpasan na nasuping. Ay, kwa. Narigat latag sasao. Ngam amuyo. Amuyo matlaan. Numano, tiinto di atulaw. Kwa. Apag iso sagsasangagasot kami. Sagsasangagasot. Mano kayo amin dito'y aya? 12 kami. Ne, di na kami i-report kini chairman na nasuping. Sana sugal jay panagtutong it's me. Ta piso-piso lat pustami. Awan ti bagbagak, ti ta pa nagtutong ityo. Tamok mo tapas time yun lang dayta. Dayjay donasyon nyo ti dinamag ko. Mabit lang Sagsasanga gasot kayo ko namitay. Wen nana. Iso bali 1,200 jay impaputput me kini kagawad. Iso negat-dakal matagatan day jayan Naimbag kayo pa ya bumarangay, tamuyo ti tumulaw. Sige, agtutungit kayo lang tano kaya tiyaw, basta sana sugala. Day talat araramidon niyaw nga mala, sana balay, basta san kaya susugal. Ayos laang, napagpalpalabasan lat oras. Sige, panawan kayo pa Ano kaskas daw? Saan na tayo samat nga i-report kini chairman? Ngam, apay ngay jay, donasyon tayo kan kagawad gusod, ti dinamag na. At dan samat umapal kini kagawad gusod, gaputa dakkelan tinakulikta na tulong. Ay dan amin di sana. Sa bagay, diniskartyan la dayta, no kaya ti makadiskitar. Mano amin ti total data na ilista Cruz Agasam?
aganayan a 7,000 a pisos, nanang. Saan ko pa'y nailista amin? Taado, dagiti jak nasiputan a kinuliktaan na. Talaga sinusurot yu ida? Uy, Naanos kayo mata? noong tanak nga ron ni tatang mo. Amin la kano apagbamban nugak. Agam madimot nga mintiriknak. Ala, husto daytan nanang. Umanay daytan ana ilista tayo. Uy, iso nga ron nga maya kon dito itapakwintak iti hustukin ka. Oh, ayan ni Dumeng. Napan iti barangay hall. Pinaayaban ni tatang. Ay kasta aya. Mapanta nga ron ejayan Rosa. Ayan niya akat nga minayati tao. Kubid lang nga ron dahil mangloko da pailaan. Wen nga rod. Sapay nakarkaron sa kano ti mapaspasungadan, nanang. Ay won nga ron. Nakarkarong ang kubid di bagbagada. Sa tinasayaat. Itudtan kada tatang mo to lisaak. Sige. Kasayaatan dayta nga ramidan nyo, nanang. Itud ko day ta alistaan. Kat makaamon da tatang mo. Nuikan day ta importansya day ta no saan. Napintas, tinaramid mo ba kahit? Engem kasanon, nunaman ni kagawad gusod ti inaramid mo kit pagpupungtotan na kaalaman. Padasan na Di mapaanak kan ni bakit na. Nenenay. Adadalakit nga rudin, isagmak mo ti bagay. No ni bakit na pa iti pagkamangam. Ni bakit na taamok nga adda konsensya na. Ay, malama ka mo ka madlangin. Gusto matkit di tinaramid mo. Umot lagayam. Kundi sa o kapailaan. Kaya't kulaan mo ti makatulong, tanay. Kapada a senior citizen pa yun, nagadi kaadwan na kinuliktaan ni Gusaod. Indonardan, nagiti ka na yun ng tipensyon da para kumakadakwada. Ay, German, dakaw. Daytan. Bilin niyo ka mo, tinadagas ko dito. Luwasak ka mapaligyan lugar ba eh? Wen, ket ne, nakarubot kan sa meten nga biyahe kagawad. Uuhan, German. Isambot ko na ito yung nakulikta apagbayan ito yung panaka-hospital ni Amang. Tidakas na kawawag da ijaile. Na-lockdown tayon. Madama ti barikada dagiti napusgan a pulis ija sungadan ti barangay. Anya? Ne, kano awan matan tinagpaspasi ti dito ayan tayo. Adda kasangsangput a naggapo ija Manila. Ket ag-COVID dan asang ka pamilya. Iso nga awanan ti mapalubusan arumadi ti barangay manipod pay itay alauna. Ay, sos. Kasanungatan ni Amang ka. Sapay COVID ka numot din ti sakit na. At amangan numatayan. Ay, masapol ang makita paimot a chairman. Anya, ag-COVID. Ket no ag-cancer ako nam. Kasta ti bagbagam ka dagiti nagdawdawata mi dito lang. COVID ka nun, chairman. Iso Ay nalakay! Kunaklakit dito nakalusot kay di barikada ti lockdown. Ada ka pa'y magayam dito yung barangay hall. Bakit? Apay ngayon may ka dito? Ay, hindi man suping. Inawis nak dito. Itaada ka no damagan ni chairman. Ha? Wen, takas lang nga minsan amas no ti bagbaga nila kay mo ang sakit ti katugangam a lalaki. Anya? Ala, Bakit? Agawitan. Dati gayam. Ops! Mabit lang, kagawad gusod, sakmay nga gusudin ka. Napatag, ti damagag kini bakit mo. Apay, anya day jaya, chairman. Anya talaga ti sakit ni katugangam a lalaki. Cancer when no COVID. Ni, Jay. Ay, nagsardeng ka man lakay. Daytan. Anya di ko na yung, chairman. Ni katuga nga kalalakay. Wen. Kansar? Uno agkubay? Wen. Kano na bayagan na dimmaga? Natayan, chairman. Oh, daytan. Nagbagus na. Kuha bakit? Anya na tayo? Di ka mamulakay. Nabayagan na natay. Ibagbagam kit din na si Bibiang. Kaya't mo, tal-alyawin na ka. Aha. Hey. Talaga, amal alyan ti asawam.
nasikap ti kunana, ngem nasikapan mo't ni Supeng. Anya? Kagawad ko sound. Oh. Wala, ti ko na ni Chairman. Sinorsorot ni Nanang Supeng, enlis-lista dagiti kinulkolektaan da. Anya? Pakawanin dak, Chairman. Pakawanin dak. Pangasyaw. Agsaksakit gaya ma. Ag COVID kas kada ag cancer. Di magamad gaya man. Ay. Sweetek, akagawan. Nanyan eh. Tagtagainap na gaya. Matagtagainap ko ni kagawan gusod. Nagado matagtagainap. Isupay. Ditan gagayem tinaggibusan, ti sabali manen na parang iti pan nakigasang gasap ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino, direksyon Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines.